Zaga sa la ni ta na bo kha bung son sa ye kia kia ni. Bung son sa ye le tini Lalkulran, Jerusalem Golden Lalkulran, Thope an bo kane. Pathian in heng te hi mihring ruahmanna leh mihring tumna mai ni lo in, Isor thangha songsa ye tuisamo se hing ye sa ye tongmai nai ya. Ba, ani khe kha ye, chini sere sere rao kau ma chung kha hima je tong, abdi rao. Kri de. Kri si. Abo no la nai nai ye, Imai ringan so mange, ani kan ro la pela kaka mange. Kau bu jang ni bo yo, kroi de khe ma tong o, kostan, mai le ola pai no tong na tu, ani ni tu hala. Ikha, kau ko khe nan tu ang ang, adui ne ang dui ka khe ba. BCM kaltlangin BBC min hawnsak a, tuni lamtuan bangin thlengin BBC chun i kaihruai a, kum hnih leh chen min hruaina te, hmasawnna hmel kawng hrang hranga min hmuhtir zawng zawng te avangin, zaninah hian i hnenah kan inlawmthu kan hrilh a che. Zaninah chun ni kuala i hmaa kan lo kalkhawmin, BBC rawngbawlna lo zau zel theihna tur atan kan neih ang tawk, kan remchan ang tawk, sum leh pai tlem te kan rawn keng khawm leh a. Heng te hi i ram a lo zau a, lo hnih a, a lo lan piah zel theihna tura mal min sawmsak turin i kutah kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn hlan e. Amen. Tunoi, ang soi. Epo cha khom le mai ma rok chu. Tuno mai a, meeting ka kan soi so, BBC, BBC ni na, min lo ko, min lo kai ko na. Meeting, thenna kum na tana an chu ta kum 72 na te. Tui tak soi ku la ma. Na lo chu, ku ta kum na ku ba. Ke poimoh tak tak te ko um se ka ring a, na ku se ku mo. A chu le, na se na. Ni ta na te ko. Mai sa ku, mai kai, na kai sa ku ya. Chu pakhat le no chu, kan kohhran hi kan pe lo va. Marawhchu, hetiang ni khua hian hi, enge ni a dan a pang hi kan ti bik hi ta ni a. Mani a, Zawlpui a, pastor, bial panna khan, mi sawm bial pa khan te a, vawiin hian, ni khat, zing kam khan, inkhawm an nei a, Manzan ah pawh hun an nei a, chutiang thleng ni ti a ni leng in, tuipui nen, chang nen, zaikhawm nen, a tiang khan, mi kohhran te zawk pawn, chutiang an ti thei chuan keini te pawh kan ti thei tur a ngai ta, marawhchu, tunin erawh chu heti hi a ni tawh a, kum dang lo la awm turah kha chuan, ni leng a hman turah te pawh ngai ta ila ta ang e. Le, i pastor kutah kan hlan tawng a, ngun takin khan naupang ho pawh khan in chawk pawhin, in chawk zawk ma, in tin lo a, in tiang lo a, in lo lo ni a, in tiang lo in ngun takin Pathian thu i lo ngaithla hunah hian a kutah i hlan i sawm na le. BBC ra. Bo somoi no mai man khe Isor amo meeting mo bai. Bo somoi no mai bang ma lai bai tang khe. Meeting le mai bo. Isor amo bai. Tini mma mpha Christian missionary rao ni skang wo khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini sal le sao, amo se pas mai ni chapai ye, khong ye program jat jat, khongpai boro fellowship rao khe ye, apa no chung no bru ni bana mo dei, chini riti suro khe khlailai ye, chá smai nung smai lai ye tong ou. Mai kapa taoh le jo wo jo nang thing kok bai. Khoro chung le pal bai tong apa, tai tai. Thoma khe di apa, nini sleing nai ha, tini le bo are khe bahchai tong. Are abo le ma pha, rang sing sing ye, kutai ta ko sing ye, nini thing yo biye le tong ye. Watoi nung asirbad ni watoi chung thanng ou. Watoi rao mang ko khe bo chung khomai ya. Omo rao le uaingsouh nai khe are ma se. Watoi le wari si ya ni kau phai kha, ang bahcha ha, Apha ta wari di, guru ma ta khe di. Are hing ang saimo no ri nai, ang si saimo bai. Bo kau khe de ta sa di, bai khe tong, tong, tong khe. Hiao ye bokto khe nai, Jisu bini mmung bai khe sa ye tong ou. Amen. Buini phechu hmundama kang de chinda te hela Johan zan bi ba si phone mai dia. Katong suara le buini lo se tia pula. Pathian ni nim thuaya missionary tamna huna. Bial headquarter ni kok ne phung e, kan missionary khe asa nin ta ko na, chume no Pathian ne na, anmani ta le, BBC Bru ho tan, Pathian ne na, lawmthu sawi ṭawngṭaina turin, Maman, Mithila pa, i hun a nia aw, Mithila khan, hmang turin, ka lo tum lut tawh a. Mahse, zan lam thil hi la hi nu pawl, ṭha ber ka tan tuak sin, pawh chu te te chauh a ni a. Pa ho hmel hmu tur chuan tumah an awm lo. Helai ang ho chu upa te ni a, ram pu te ni a, helam lah KCD ni a, a lai mi lah thalai te leh thawktu leh kuangpu te ni a, helam nu pawl thutna lamah lah kan missionary te leh nu pawl te a ni a. Amarawhchu zana ka lawmna em em chu Hmangni ah, Zawlpui ah, Hmangni ti zawng nge ka hre thiam lo, Sunday ah, Zawlpui tawh a ka kal khan, keyboardist ah, Zote ah, a thu pur mai a, ka hlim em em bawk a, ka lawm a. Chhuah veleh chibai ka buk nghal a missionary. Kan vengah chuan chutiang mi thiam te awm lo turah khan ka ruahman a, min hrethiam ula. Mamuana hi chu thiam ang a, amarawhchu administrator pasal ni si a, upa a lo ni zui bawk si nen. A tum lo ni ang te ka lo ti rilru ka. Chuan ka tupa hi, keyboardist ah a awm a, a ṭha lo ka ti na ni chuang lo. Pathianin ama chibai buk tura kan rawn kalin, Pathian hmaah kun takin ama rawn bawlin ama chibai buk turin Pathianin min duh a ni. Ani chua ka mo ha dan ko ya. Zawlpui o headquarter committee missionary tong ou. Role BBC, Lunglei area o bia headquarter o tong ye missionary tong ba, ba tong ye. Aini sapa masa jao kai ni wa. Tini le. Mangkha, ma, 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 no, ma ne ma, u ne ma ka do lo, tu ne na ma. Som rupa ka ko ba ka ne ba ka ka la ne ma, ko ya ma ma la tu ne lo. Ma ne ma, a tu ma. Ka tong tu ka ti chu, soi ngai lo a. Khu le ma ti ran chu ka puang chu tho tho ka ti ya. Mahse zan ya Pathian in he hun ropui mi te ngai a chuan te ngai kan hun ma ko chu e ma. Ama chu kan tan, kan nu le Inauguration day. Ma ta ma sa ne, ba ma ta sa ne, ba ma ta sa ne. So, le chuang kan kun. Sa di la ri yo le sa ma kun le. Abo se ka pura pura. O ani pal mpha rao, aini boi pal mma rao, chini bsa rao le tong ou, kaham ma rao no. Juai rao pho tong ou, kaham ma rao no. Aini kaphang pal pal rao, bukui thapai rao. Uaingsouh nai na. Kaham no, thudi party nang uaingsouh tu. Ni kita ni kerja, ni kerja buka, problem ini. Liang ma se te hai kerja. Ama tu kita pulpit ka, tu kita sudah tu, pulpit ka kita. Ero tu, le sa ta to na, ma ma na te. Uta ta ta ta, tu nang ai ta to na ta. Nunna thapin, du zina rongbawlin, Pathian hmangaihna zarah, keini chu fate leh kan ni, ka nu leh pate, ka hmasate, ka mi huaise ka hmasate in, nun thapa, Vanlalliana te Markara, Vanlalliana Markara hmun atanga lehkha zir chhuak ka ni bawk a. Abraham Kumi te zarah, tuna kan missionary mama te, Ngalhena te ho, he kan nula te ho, kan thawh ni ni. Thawh rah a nih avangin sawi lo thei dawn lo va, duh leh fing pawh min ti rawh u. Pawi chuang lo. Bru tana ni ropui khawvel pawisa semna tur office ni a ni lo. Lei leh vana thuneitu kan Lalpa Isua Krista nena inpawh taka, rilru leh thinlung taka, in thinlung the lula ka ram lo khoi u. Sa mo ni sa the, chumi ni tu ni, kan thinlung the lama Pathian lam hoihna tura ni poimoh inauguration day a ni kha, amo no. Ka bu a tang lo. Mahse, enjoy ka te thei lo. Tho ro lo. John ko le sa lo te program ka lo na. Ei cha na ba lo. Ko ko lo ka ang. An siam a. Kan bu ko lo ni ko ta ma lo ko ka ma ko ma ni a ta le. Ang ba ma ka. Ai, ai ni. Abo no sa na hing ya. He ni hi kha chiang lo vangin, kan unau tam tak hian duh duh in an pakai, pakai, tu a ko ka sui nuam lo. Hai wa kai a ong kai to ka ring lo. India, no, no cha, Roman Catholic ka khan an kala lo ne. Kria ya don to ku de pa to tuma, tume ko sa en en de kria. Bru tana hun hom ta khoi ta ma. Tripura ko de se tho. Lai de se ka kun dik ka ding su ding. He hun hi kan chang an mai ni. Chu chu kan Inform a, hi mai tu jan. Kan dinmun hi a ni ta. Kan missionary ho te an ti ni lo o. Amarawhchu, kan missionary ho te pawh, chumi duty turin ama rawngbawlna hna, kan mi siam nu leh pa te hian, keimahni kut leh ke kal thei an la ring ngam chiah lo vangin, chung ho te nena kaihzawmtu chu kan missionary te min pawt min si a. Tuna, entirna engmah chu kan nei lo. khe se o. Ang missionary wo tong nang nai, ang khe kau kau ba. Abo no bo, chini joto se, MLA pho kroi chu, District Council pho chu kroi. Purthimbi District Council kroi tong kho, sorgo ni District Council office, dan paren to kroi tong kho. Akhe boro pho le, sub headquarter, Lung area, kan ko krak. O le mo mali ko. Abo sal mai mo wo. Da Pathian le du, Pathian lo la. Pa tu to hen ta ya. Ma tu Bible, ya tu ta wa man tu. Leviticus. Bung 21 chang 32. Aoma. Chuan Deuteronomy bung 7. Chang 75 chang 5 ta bung sia tu. Ani bini. Asi ka sia tu ano. Ka bai ha tu. Ni kan pen bang pon tu ano. Bo le ya. Bo no bo ma le. Ai, bo ta tu pai ni. Nitin rangkho poicha le 34540. Jena rangkho wo. Deuteronomy wo se ole Deuteronomy. Bung 7 chang, 7 chang 5 le. O Juda khurao. Nrao kainchi brouh bangmo khe nrao no saisuh ya. Isor se majamo khe nrao no saisuh se. Abo ni bo Joshua bai no pala kha ta. Bo se kurnoi chi pai ye, thanng ni somoi le Isor chung no sini ha. Chung pho Isor no sini nai. Hing ye sa se. Kangsa le ma na bu nao te. Pathian kuang pha no le na ba ba ya bu te na li ma la ma. A le ba na. He hun bu hi min te le lo. Pathian thu a lang sia de, de thei de tu le. Kan vision, bol tong tu le, soi tu te thinlung a Pathian thu a sia ba mi. Anmani culture ni la, anmani kute ke ding a, anmani thu a, Pathian sak te le tu Pathian pakato no tu ni. Min dan tir ni kum la, Israel ko te na, Israel ha ro na, bo si ku tham tham ba te, ke ni te ni yo. Abo sal no, khakchang le tin bro ba, kan lo lo un. Unau bu ka, bu unau tu. Abo ni bagwi tini yo chung bo sal le, sal ni pakua wo, bisi rao bai, ring tini yo le, nrao na kau yak bai bahcha ye, nrao chumui bai khe ye, nrao kha bai khe ye, Probu no bahcha bai khe ye, bisi mondoli rao, village rao, rao ha, are flag sok khai re ko sa. Apa lai na? Bo sa no. Sa se. Chung, paro le ko na. Tre tre ni song ni tong. Akhe, kalo, ala tino ko ka. KZDM, KCDM, BBDM, jai bo khe tahen bini khe Pathian, tini salo Isor ni loge jai bo rao. Joto rao tong ou. Chini khaphang rao bo ye, cha bai, mma bsa rao bai, Bung kau la mani. Lunglei area, BS headquarter tong pho, missionary khe kha, Indian Paul na unau de ho, BBC inauguration day te, missionary day te, ang man na, ang khe ne, ang man da. Man da ni pakha se mai ba si ya. Transition le pa de na ni ko le na. Tamo man samo e, je brouh joto khe sokthai ye, lama, hima, lama, lama, Pathian lam sak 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 mai se. Tunma, BBC, hon la ka le. Lo lai, ai ba khan. Tunma, tuan sak sak se, suma ko ju di bo, na sak na ko ju di bo, Pathian ja ni ko ju di bo, a thani. Ikha chuan kan BCM nu leh pa, Pathian chang inthunna hmangaihna, inthunna chuan an dawng dawng dawng. Abo se chu nang le, sa ha ko chu dawng ko. Hallelujah. Saibok bial chuan suna program hmang, ka bial chuan ko chuan bial hmang. Kini chu na ti nge. Pathian hnenah malsawmna ruah sur tura kan nei te pawh hian Pathianin a hun takah sur tir kha keini chuan a hun lo kan ti. Kan hlau a, helai a thil a bawk se, thu thei leh thei lo kan ti ni dawn si maw. A pui ber hi Isua man tum pa chu lai maw. Chan ya. A rawh ti e. Deuteronomy bung 7, chang 7 ti e, chang 9 le, Brethren, O takhu rao, nrao rao, rao khe nang ma, rao takhu. Isor tongmo rengmo le tma phi, bini samung boi no tangnai bai, bini kau thulung no jora bai chouhnai khe nung bai ang no mano se. Abo bo tini yo, tini chung le, kha ye, tonglai na. Nrao, beng jati ni slái, brouh bang, ong mi hing ye, juti ya, nrao no hamya hamya. Beng jati ni slái, hamdam te chung rok, unau kafa, siam, unau kafa. Tini te ong ya. Isor no ang khe tini yo Isor ni kram nai se. Joto jati ni slái brouh bangla khe se. Himba Jisu Khristo khe nrao no hamyag ni, hamyag se. Akhe bung nrao ni mpha rao ni nching ye saima khe. Isor tongmo hamyag ye tongmo karon se. Tini sa pho chini missionary rao, BCM ni missionary rao pho, kuno pot lugui tong se. Abo no khakchanglai na, Isor ni samung khe chapri se ye. Are no no pa. Tini yo le, mutu dara no sa tong na. Nrao se, inauguration sa tong ya pho. Ika soi tura sa mai. Mama nana, nrao le, tuka. Paso kan na ya. Henry Ali, Jibang, Henry Ali. Nana, kan, kapin, kapin, tira. O, takhu rao. Isor kuno limo saltor. Chini khe office tong bai mo tha. Chini khe area coordinator quarter kha mai mo sa. Muja pastor, biato pastor quarter mai mo sa. Bo tini sa se kura se quarter bo tong ya. Akhe, bo ni tongmo mo sa, kulo mo nchi yo. Matric exam no da ha pass o. Isor la ko sa. Nung bai ang no khathoi ni, aro tini bsa, basi kutham se kapai ye. Tini yakma bai bahcha nai khe Isor chung no ni bsa no. Chung paro bo se chung bo. Chini thindeng bo bai thindeng wo boi ma mthai pala bai ya, buskang wo chung samung kaham no tang le man khe ye. Tini Isor chung no, tini mma mpha, BCM no, tini chung no kaham no, sarkar no, chung pala no bai chung khe no le, tang khe chok ta da pan, tang ja ta, man ni songsar khe bo khe, Isor ni yo, ta ta na. Probhu Apa, Retail Phuldungsei Mouza headquarter wo sator sal chung no nung rimo, sal no pal nai busu tong ya, bejar tong ya pa, buskang ni thai kaham, pal lai nai nang khe, chung song ni kaham nai kha tong. Raisa ni samo souh ye, nung asirbad rimo ba bini kolok lama khe program no pala mai ba. Hanga bang sana tu dana paisa khe pa ni, chung so, chung so, pando ye khe, ha, ba le, da tamo khe tamo so, Sa nai ya, omo kau rao sa, omo kau ma tong kha. Mai ya si ya pha. Bo sa le chung banang lamo phung ya. Chung qualified khe application ri, nai lamo phung ya. Nokhu porkan sabai chini mma mpha rao. BCM no so ongha, ye. Ri amo bo di japa, chini Bru office. Bo chini office le ktor, sorgo bai kol chini chabi, ri amo, dam paren bo tongmo. Abo ni sa, kulo mo sa, bo sa, kulo ita, dam paren bo office bo sa, Omo Longkai kuli ria, Longkai ria, Champhai ria, Tripura ria, Tere ria, Japa, Abang Sio Lule ria o, Nini se Majua ya ha, Kutung si Muja, Muja headquarter o, ato le. Tongmo apa, tini chung mani le le, nung khatungmo le chung mani le. Nung khatungmo le break ma, brao ni culture bai mile ri ye, brao ni kaimai tongmai bai bothe ri ye, ang no bajo nai khatungmo le no, bajo nai le apa ni si ou. Tini saka wo hamya ta khe apa bai no bai ta, bai. Taoh rao phung tongnai joto rao saka wo. Mpha mpha phala ta kau phung bai kau phung bai. Buma jaga tuan khe. Lungkhen rel rao se. Amen. Sa taoh phai tong ou. Watoi wa tong se.